Me a ungil tutau Mister Telames, e kmal mesaul er a techall el oeak tia el PWFM e ng sebeched el kuk mo er tia el family hour. Me ng a kot e happy Monday, happy UN Day, e dirrek el olechotel Belau. Me ng kora kmal ungil sils el bo dongedecheduch el obengkel ngka el tokubets el okiak er kid er a family hour. Le sel dengar tia kid el sils el ua de bo de recognize er a olechotel Belau e ng mera el kired el showcase er a tirke el talent, me tirke el tir a ua lulemekerreu er a rengeleked er tia el beluu er Belau. Me ng a de mla melekoi el uase family building is nation building. Sel deketek aika el telungalek er kid e ng smisichii a beluad er a beluu er Belau. Me ng de bo denguu sel di kedeb el taem el kmal di mo chelellakl, e dodars a rengud me a uldesued el mo er a Rubak el Dios, e doureng a sulir er tia el klebokel beluad, me kid el chad er a beluu er Belau, me a klisichel a bedenged el kuk mlo nguu chelecha el sils. Mister Telames, ng mera el dmeu a renguk el uase a ngka kid el okiak er kid, el guest er kid er chelecha el tutau, Ebil Hermana Umetaro. Ngkang e Mister Telames a mla retire, ng di ngkang a locha ta er tirke el mle kot er tir er Belau el ngiluu a skulir, a bachelor degree er ngii, e mlo nguu a master er ngii. Woohoo! Ng mera el mo dmeu a renguk el mengedecheduch er ngii er a kesus el uasei, kemiu a trailblazers, kemiu a mlo tomtomii a rael, me a ldu me kemam a mlo mes er kemiu el uasei, tia sebeched el kudmeklii. A dengalek el redil e ng sebeched el mo ngmai a skuled, le ng ngar er ngii a rua Ebil Hermana Umetaro el mlo otmedesii sei kid el rael e ochotii el mo er tirke el mekekerei el redil er a beluu er Belau. Me ng kmal dmeu a renguk el mei me ng di bo kuuchais el uasei ngka a ngiluu a bachelor degree er ngii er a Glassboro, New Jersey. Bachelor er ngii er a elementary education er a 1976. E okor e mlo nguu a master's degree er ngii er a 1983, dirrek el elementary education er a 1983 er a University of Hawaii at Manoa. Me ng kmal dmeu a renguk el ngar tiang le ngka a ua el imosk er a ikel osisecheklir a rengalek el ngar er a elementary. Me ng mle sensei er a eighth grade, e dirrek el mle sensei er a early on, e ng mle sensei er a first grade. Me a dik kora nguu el mo er sei kid e chelechang mo olengit er ngii me bo lsebechel el kuk mo ouchais er kid er a sei kid el ua lurerel me ng a kot el kmal ungil tutau Ebil. Senator. Kmal mesaul el mlo sebechem el mei er chelecha el tutau. Me sel ua el kora kmal soak el omuchel el oker a uasei, mo ouchais er kid er sel ua el rengum, me a lechub e ng passion er kau el kirel a elementary education. Ak locha di ak start er a ulekurulek le ng sei a mle uchul e ak mo melatk el kirel a klengelakl me a rengalek er a skuul. Ngak a mle rodel ngelekel a mechas el delal a demak. Me ng ak sebechek el uasei ak kmal milengeleoch er ngak e blechoel diak a skulel e ngka a mechas me ngka di mengedecheduch a story. El ikel bek el ki bo mechiuaiu, el ikel kora ua el ngar er ngii a olaichngel er a chelsel. Blechoel kora ouchais er ngak a tekoi el uasei el bo lsebechem el kerekikl er a rechad e me ng sei kid el kerekikl er a rechad e omes er a beluu el beluad, le sei kid el taem e a remechas a mle mekreos a rengrir er a beluu. Te kmal blechoel el mengedecheduch a ikel uaisei. Me se er a bo klou e a kmal mera er ngii a education a dimlak el sal kmal ngar er a uldesuek. Ng mla er ngii a sister er ngak el mle nurse el. Me sel bek, sel kora obekl a klebesei me le kora mo telkib el mengechetel a klabau er a blimam me ak chisngek le ngii el mla ubail a uniform er a nurse. E kmal kora ungil a bilel, e kmal ungil a teter, ka dirk mle graduate er a skuul er a Guam, a Naval Hospital er a Guam, te kmal di kster tirke el mla er ngii a stripe er a lekungir me a. Me ngak a omes er ngii me a le uase someday, ta er a klebesei a ulterekokl el mo nurse. Ng di a kumdasu e ng kora ua el klemeriarreng el omes er ngii el uasei ngak a di sokok aika el uniform. El a sel bo kumdasu a kmo se ng di mle uniform, me tia el teletael er a Belsuch el Manurs, me a ngerang me aika el besichel a mle attract er ngak el mo er tia kid el field. Me ak kmal di tilobed er a skuul e merekong e mei el mo er a nursing school, a me a rua Tonaio, me a ta el betok el sel kot el nursing el mla er tia el bita er a hospital. E ngii a merem a brother er ngak a olsingch el ngar er a Hawaii. E ng sebechel mesa a remeklou el chad a sebechir el omes er uchei, di kid a kuk kmal di melatk er sel rengud er a right here. O, e me ng ka omes er ngak, e a ledul a se ngar er ker me a rechad, a se ng ngar er a dorm er a nursing. Me ng mei el mle uasei ng di chelechang e ke kuk mo klakloklem. E ka diak el kirem el nurse. Le ng medengei el uasei ng di mle uniform me aika el teletelel ngka el sister er ngak el mle attract er ngak e ngak a omerellek el chad a diak el kirek el mo nurse. Me ng ak meroll a, me ng uasei kuk mo klakloklem me ngak a lmangel e ng kmal soak el ngar tia el skuul. Ko a kumdasu el uasei ng kmal soak el ngar tiang. Me aki mechar a blimam e ng dmu er ngak el uasei, ka mo sensei. Sei kid el taem e kede dirk mlo chad er a Merikel me a Oreor, e ka locha medengei e sal el uasei Oreor a ngar er a mo el taem a di ngalek er Oreor a sebechir el sensei. Me a rebecherir a rengalek er Oreor. Wow, mla er ngii a taem el uaisei. Mla er ngii a taem, sei kid el taem. Okay. Me ngka di mle ngoikak el osisebak er a klsensei, el dimlak kora trained me a ngerang. Oi. E ng di tia el osisecheklel el mer ngak el teletelek ak ngar er a chelsel a classroom, me a mirrael tia el teletael el blo kora semeriar er ngii. Oi. Kele mo oba a stick el omais. Ke merael el kora merterut e melai ua bedengir a rengalek. Aika el uluuchais er kau? A ngii el brother er kau? O, le ngkang a ngar er a tia el inter, le te dirk ulemuchel er sei, e mo er ngak ak mo er a elementary. Er tia el bita er a, tia el MOC, PCC er chelechang. Oi. Wow, incredible. E me ak di tiluu el dimlak a ngera el kudengei. Ke ng diak a di ta el training er ngak a klsensei. Ng di er ngii a taem el ksensei, ak mla build er a bond er tia el, e mla connect er ngak el mo er a growing up as a child el obengkel a grandma. E ak mla mo sebechek el open a osengek me a renguk el kirel a reason why a ngalek a doing what he is doing. Me ng sei kid e ngak a mlo medengei el uasei ng diak tia kid a mera el kirek el ngar er ngii. Sei kid a rirellii a klemeriar er ngak e lmuut el tang e sel omngar er a classroom e lak a dirkak bo er a skuul me a ngerang, e ak mlo medengei el uasei tirka kid el ngelekek a olsisechakl er ngak er a teletelir me a omerellir e ngak a dengchokl e omes er tir el uasei ng mekera kulsisechakl er tirka el ngalek. Ng di mle ngak el mesuub el obengterir tirka el ngelekek er sei kid el taem. Sei kid el taem er a omtobed er a nguu a college degree. Oi. Sei kid el taem e ngak a ulemekeroul er tia el klemeriar er ngak el kirel a osisechakl. Okay. Through my grandma, el mei er a rengelekek el ngalek er a skuul, ki bla, uai a ki bla msier er a klemengei er a tia er ngak er a klsensei, me a klemeriar er ngak el klsensei. Me ng kora di sei kid a knguu el mo er sei kid e sei a ualel a klemeriar er ngak el kirel a klsensei. Wow, that's incredible. Me kau a mle kot el mo ua ngar er a classroom er a uchei er a bo mbo er a skuul el nguu a degree er kau. Me a ungil. Me chelechang ka me bo mo ouchais er sei kid el uasei me ke mlo nguu a degree er kau, and then you came back, e sei kid after 1976. Er a Glassboro. Er a Glassboro. Di ng mo ouchais el uasei, se er a obong e kulebetid e ke mla mo ngalek, e mla mo obechiil, e me ke milek er a obo er a skuul er a Glassboro, New Jersey, el kmal cheroid. Chelechang e se er a ktuobed a university, I mean a College of Guam, dirk College of Guam. E ak mle kiei er a Guam el telkib el oureor e merekong e me a bechiil, e mo er ngii a klengel a rengak. Me ak mei er a Belau e sei a uai a lekuk el kora mle telkib el stop el delay er a skulek. Me ak mle lmuut el mle lmuut el mo olsisechakl. Me ak ngar er a skuul el mo lmong e dirrek el ngar er ngii sel renguk el kora ua le ngar er ngii a ngesonges el diak el sebechek el sensei el ua le ngar er ngii a kora olengesonges er ngak. E sei kid e ke oba associate degree er kau le ke mla tuobed er a College of Guam. Uaisei. E merekong e me ak uase ng diak ng kirek el lmuut el merael. E kmal luckily, ng kuk ngar er ngii a chad er a Merikel el mle er tiang el mei olsisechakl er a science el ecology me ng kmal ulemes er ngak el uase ng ka sebechel, ng ka kmal kirel lmuut el mo skuul ngak, mekerang, me ng mle melekoi er ngak el uase ngak a sebechek el sponsor er kau. E ke mo er a skuul. Sei kid el taem e a rubak er ngak a dirrek el ngar er a position er a administration er a education. Me ak kora ulemdasu el uase e Rebechong a mle director, me ak uase e bai le bal bo ume, ng diak el soak el mo di ngak. Bai le bal bo me ngar er a skuul el mo merek, e merekong el mo lmong e ngak buchung, e ngak a ngar er ngii a credits er ngak, le ak mla ngar er a training me a ngerang. Me ng bai ngii a merael el mo er a, me a mo er a skuul, el after 1 year, e ngak a kuk ng kora kumeklii a delengcheklam, me a secure er ngii e merekong e merael, ng di kulebetetir a rengelekek. Te tela a rengelekek me kubetetir sei kid el taem. Te mle terung, ng mla er ngii a Warren me a Annette, el kulebetetir el mo, me ak bai chimo a third, me a chimo a sixth grade, a kumdasu. Me ke mla er a skuul el obengkel a rubak er kau. Oi. El di mla bachelor er kemiu. Yes. Er a education. Oi. E obengterir a rengelekiu. Ng diak, ngke e major er a sociology, e ngak a ngar er a education. Di kom di mla bachelor er kemiu, tia kid el New Jersey. Uaisei. Wow. Oi. E a rengelekek a kusisebetrir er a skuul. Ak blechoel el kora mlo smaul di a lak a rengelekek e ng, el obengkek e ng kora ua lak a klisichel a renguk er tia el rokui el tekoi, le kdi melatk er tir el uase kele el kora mo olengesonges a ngerang, kele bo lemis er ngak. Sei kid el renguk er a delak el milkerulak. A kmal kumerang el uase sei kid a mle uchul a cheltekill er tia kid el bltikerreng, me a klaukerreu er a klengelakl el me lmuut er sei kid el kora start er a skuul. Amen. Ak mera el ungil a renguk el rongesii tilechang e ak medengei el de lmuut el mo mengedecheduch er a uriul el uase kemiu el kora omutil el kuk nguu el otungii er a chelsel a classroom. Er a ngka kmal innovative e Mister Tellames a ikel teaching style er ngii me ng de mera el kmo a rengud el mo orrenges a ikei. Me de finish kung er tia el skuul e me ke mlo merek e ke mkuk ouchais el uase me ke mle er a Belau e kuk oingerang ke mlo melai er a master er kau. E le ak kuk mei er a Belau e tirka kid a teru el ngelekek el kuk mla tuobed er a skuul er a ikel leblou er ngii el skuul me aki mei. E ngak a kuk kora kiei el mo lmong e kuk mla er ngii a ngelekek, me a kuk mla start el omechell el omekeroul. Me ng ua el kuk le kora chimo er a bos er a delongelel sel. Engdi ak kora omelechesiu er tia el osisecheklek a telkib el kora suebek a renguk er ngii el uase kelel bo er ngii a ngelsengesek el mo diak el sebechek el ungil a kerrir a. Even though e ak mla nguu a bachelor degree er ngak, engdi still e ng ngar er ngii sei kid el sebekreng er ngak el uase a beluu a merael el mo mellomes, ng diak el soak el kora mo stuck er a question er a rengelekek me a ngerang. Ak lmuut el decide el mo er a skuul, me ng uai a leblo lluut el ngar er ngii a gap er a delongelel sei kid between, e ak di dirrek el ngiluu a ngelekek between BA me a master. E ak ngiluu a Annette el dirrek el kuk nguu el mo er a skuul e Warren a already ng mla merael el mo er a college er a, me ng Roy, the university er a Portland el dirrek el kora extension er a Xavier. Oi. Oi. Oi, ngke, yes, ng ta er a alumni er a Xavier, a Mister Warren Umetaro, me ng mla er a Xavier, e kuk mlo er a skuul er a Oregon. Oi. Me chelechang mlong e ngak a mo er a University er a Hawaii, ng di ktiul el obengkel a ngelekek, me a kuk mong el kuk osisebii er a skuul er a McKinley High School, e ngak a melemolem er a skuul e kel. E le se er a knguu a master er ngak e kmei, e ak mle el mo er a kliluut el bak el mo er a classroom, le ng diak el, sei a kora kmal el heart er ngak. Okay. Ngera uchul me ng kmal soam a classroom? Ngera uchul me sei kid a heart er kau? Chelechang e sel kumes e a uchul me ng a classroom a kmal ngar er a chelsel a renguk a diak el ngerang, sebechek el mesaul result er a urerek. Sebechek el mo olsisechakl er a rengalek e at the end of the day, ak medengei el uasei, part of me is in him, me a lechub e ng in her. Ak mla nguu el mesang. Me a graduation, me sebechek el dengchokl el omes er tir el uasei, ng kmal kora dmeu a renguk, le ak medengei el uasei, I'm with them. Oh, oi. I'm part of them. Amen, amen. Ak mera el soak el kau sel mongedecheduch er a students er kau, e kolekoi er tir el kmo a rengelekek, a rengelekek, a rengelekek. Me ng tirka om, ka mo ouchais, ka mo oungalek er tir, ka mo ouchais er sel ua el teaching method er kau el sel first quarter e me a chelsel a classroom. Ak blechoel e Senator el omeklatk er a rechad el uasei, a resensei, especially el uasei, a lsekum me kau el chad a soam el mo sensei, you have to bring in the motherly love me a fatherly love el mo er a classroom. Yes. Ng kot el meringel tekoi le ng sel bo er a chelsel a classroom e ak mla mebii tia el classroom me ng family er ngak. Tirka el ngalek me te family er ngak. Me ng diak el sebechek el di olekoi er a ngklir. Ak blechoel el kora sei a rungalek. Kau kele bla mecheuid e mkemeklii tilechang. Me ng kele lak el kora mo ungil er kid. Me ng kmal ko badel medem el cheldecheduch. O, oi. Ak kora di oker er tir el uasei, tir a kirir el answer er ngak. I see. They have the answers. Me sel kdu el uaisei a chad a sei, ko menget e teacher, me ak ng diak moluluuch er ngak, ke bai explain el uasei, tilechang el kora klungioled, ng ngar er ngii a bo lerellii er kid a uchul kede meruul er ngii. Me ng ak build er sei kid el family bond er a chelsel a classroom. A uchul me a rengelekek a me lmuut er chelechang e ng ngar er ngii a remla graduate el mle ngelekek el dimlak kulsechakl er tir a 8th grade, it was the middle of the year, me a lechub e ng di te kmal uasei, ngka a mle teacher er kemam. Te dirk sebechir el otkak. Oh. Me ng ua ikei kid el kulekoi er kau el uasei, sel experience er a Hawaii er ngike el buik el mle soiseb. E ngka a mle ta er a student er ngak er a kuk way back, e aki ngar er a Hawaii, e kuk kora omengur, mle Thanksgiving, me aki dengchokl el omengur er a blil a Biki er a Rekoi, e tir el ngalek er a skuul a mermang el kmal kora mengerodech, e le te mle invited. E kuk olab a Imelir me te, e ngak a kmal mechesimer e ngii el ngelekek a kmal di ngiluu a chesimer e kmal kora di ngiluu tia el mle mo mertir el kmal uaisei el kora kmal mlo medakt. Me ak uase ka mei, ak uase me bo mdengchokl. Ak uase sang se er a ngar er a mong. E kom mla medengei el dak el kdilu er kemiu el uase, sel bo lsebechem el klau el mo di kau e bla bo lsebechem el melim a imelem, e you're on your own. Ng di kau el solve a problem er kau me a chelebullem me a CM a di kau. Me ng chelecha el taem e kemiu a mla mo di kemiu. Ng di kmal mesaul er a kora omengull el bilskak. E ak di milsekau e medengei el uase a uchul ke ulemart er a imelem a mlo medakt el rengum kede dirk ngar er a classroom. Ai, me a innovative a ikel style er kau er a olsisechakl er a chelsel a classroom. E le ng Ebil, e kuk soak el mo mengedecheduch er a ta er a project er kau el kirrenges a chisel, sel Belau Family School Community Association. Sebechem el kora mo mengedecheduch el kirel seikid el kmal innovative el project el bla mstart er ngii, el mle involve er a tia el ua el entire community. E ngera, kot ngera mle moktek er behind er seikid el program er a Belau Family School Community Association? El a tia el Belau Family School Community Association a ulemuchel el oltirakl er a master plan er a education. Okay. Ng di a master plan. O, me ng in that master plan er a 1994 er a bo lemerek seikid el kot el part er ngii, first draft, maybe. E ng mla er ngii a ta er a ikel uai a action plan me a lechub e ng priorities el mla er a chelsel el uase ng kired el melisiich er a klaukled me er a family, me a school, me a community, e omdasu el kirir a rengeleked. E seikid e ngak a mla mengai el mo chief er a curriculum and instruction, me a Masaaki, director er a curriculum instruction. So with his direction e ng dilu er ngak el uasei ng kirem el mechelii tia el program. Me ak mlo muchel er ngii e ng di kuk uasei a program a diak el sebechem el di omuchel e mstart er a iter, ng kirel el chad er a beluu er a Belau el rokui a mo aware el uasei tiang kmal ngera belkul e ngera me ko ba el mei. Me ng on my own e ak mlo start el meliuekl er a beluu er a Belau el rokir el meruul er a awareness er tia el uasei parent involvement. What do we mean by parent involvement? Ngera belkul sei, ngera klungiolel, me ng sebechel ngosuterir a rengeleked. Me ak mlo mais a beluu e luckily a rubak er ngak a mle director er a education, kuk director er a personnel. Ng mle sebechel el allow er ngak e kongei el di ungil er a rengul me ng ak nguu ngka kid el ngelekek e merekong e oba el travel aika el beluu el night and day, tia dimlak a udoud er ngii. Me ng diak el stipend, el diak el ngerang. Ai, kmal mesulang. Thank you for your time. It was a volunteer work, me ak ke blirir a rechad er aika el honto, me ak mo er a rua Ngerchelong, me ak ke blirir a rua Ues, e kuk mo er a Ngardmau, me ak ke blirir a rua Aichi. Ai tirka el di medengelkak el di ua blek kiaka er tir el meruul aika el program. Me ng chelechang e ak rullii el rokir el mo lmuut er a Beliliou me a Ngeaur. E merekong e mei, me a organize er a uasei bo lsebecham el kora come up with bylaws, ngerang klel el bo el recognize er tia el program. E di, me ak chelellakl e kmal omdasu el uasei te rua techang er tia el Belau el di ua a renguk el you do work el diak el matter a udoud, especially a lsekum ke lak klengelakl me a rengalek. Me ak mdesuii a Kathy Kesolei, kmal Senator Kathy Kesolei, kmal ko a mo mengit a renguk se kletki me a Nora Baules. Tirke a kmal mle close to me el chad e ngak a ulemera el uasei, te omdasu el ua ngak. Me a Joel Toribiong, me a Sandra Pierantozzi, sei kid el ngii a vice president, me ng kora in and out, ng di tirke kid el tedei a kmal ulebengkek el mengedmokl aike el rokui el mo el mong, e aki decide el uasei merekong e start el recruit er a tia el BFS e dimlak a udoud er ngii. Ng le ng kuk di ulemuchel, ki di mle start el uasei ng ua di implement aika el rokui el objectives er a chelsel tia el master plan, me ng kired el ngmai e merekong e oltaut el ua el kuk di el education oltaut er ngii. Me ng el a se er a ki bo mdak e ki start el invite er a bek el agency, me a Head Start, me a hospital, me a blil a bulis, me a community, tirke ko represent. Ng di kmal make sure a kuchais er tir a kmo se ng kmal diak a udoud. Me ng kede kmal di mei me kede kau meeting, le ng sebechel di a program a sebechel di support er a ikel activities el ua meetings me a ngerang er tia el ringelel. Ng di tia el urerel er a uchelel a diak a udoud el kirel. Me a ki mla rullii sei kid me ng ua ki becham klou el chelechad. E merekong e kmal mlo kora ngeltengat e ki mo olengit a udoud er a Olbiil er a Kelulau, te meskemam a 10,000. Kmal di 10,000. E ng kmal di 10,000. Me aki nguu sei kid el 10,000 e merekong start el merael a beluu, tia kid el cherreng, tirke el sebechir el merael. Ng di tirke el kmal loureng a sulel a Senator Toribiong. Le ng mera el di ulebengkemam el me ngke mlo president er tia kid el BFSCA. Le ng mera el di obengkemam el omais a beluu me ng mo er ngii a rechad el mo diak el sebechir el mong me a ngerang, ng di ngii a kmal di obengkemam. Kathy me a Ayano me te dirrek el kmal lobengkek el kmal. Ak mera el oureng a sulir e kmal mekngit a renguk er tir le omko te ngar tiang e aki dirrek el dirk sebecham el obengkem el meruul aika el ureor. Kmal mesaul. E ke mle involve er a chiefs. Se me louchais el uase ngerang sel ua ia el ble luchul, e ke kmal ulemerang el uase ng kirel a chiefs er a ikel elders ta el beluu el bo er ngii el mo involve er tia el cheldecheduch. Instead of just the parents, el kora ua domes er ngii el blechoel kora di parent teachers only, e. Ngera ua el kora mle uldesuem e ke mo include er tirka el chiefs er aika el beluu er a chelsel tia kid el association? Chelechang ak lmuut el kora di bak el smisichii sel uase a ulekurulek a kmal ulechotii el uase ng diak el sebechem el mo er a ta er a beluu er tirke el ua ia el klisichel a beluu el dibus er a cheldecheduch. Me ngak a uloumerang el uase a rubak me a remechas er tia el beluu, tirke kid a kirir, a kot el kirir el sbadel. Le ng a delak a kuk ulemekeroul er ngak el uaisei me ak blechoel mengull er a tirke el mechitechetong me a remechitechut me a. Me ng a kot el, sel kot el ki bo er a beluu e ak uleker er tirke el rubak. Ko se kemam e kom meruul a program er a beluu e somam omngesukemam. Mo oleker er a rubak me a remechas me bo lsebechir el mei me dekaingeseu er a uldasu e ng diak el sebechel di kemam. Me aki di mle uaisei el mo el mong e merekong e ki bo er a Melekeok e tirka kid el teru el rubak a chimo er tir a odesei a chimo el uase, a le Hermana, a ta el omei er a Melekeok me a ta el omei er aika el beluu, le bebil a kuldak er a Melekeok me ng Ngchesar me ng Ngiwal. E ke di oleker er kemam. E kemam a mla mo diak a ngera el ki modengei el kirel tia el beluulechad el kuk ngar er ngii. E ke di oleker er kemam me ki kora olibesong el aki mei me aki dengchokl. Me ak uase sel kom mera el mesaul er aika el cheldechedemiu, ng di sel kurrenges er kemiu ng ua om kora a ESR a ngerachel. Kom keruul, kom chelemam el mei e merekong e aki dirk metetitur e kom me a chimomiu er kemam e chemiis. Me kemiu a kiriu el obengkemam el sumecheklemam, ngak a uchul a kuleker er kemiu el mei a se kemam a bek el bedengir a remekekerei el mo mengedecheduch. E kemiu a dengchokl e omtab aika el cheldechedemam e omes, kemam a ki melekoi a mera el tekoi, aki mengiseksikt er kid. E sumecheklemam me aki mo er a, aki kuk mo medengei me sel kim tobed er tia el Belau el rokir, e aki ulsemuul er a ikel bla mngai el meskemam. Amen. Me a mlo ungil a rengrir, me te di merekong el di ulebengkek el mo er a ulebongel. Ungil. Ak retire. E le ngak a ngar er a betok a ikel ua ia blal accomplishment er kau er a ikel rak el mo oureor er a education. Ng soak el olengit er kau el uase ngera kora sebechem el kora advice er kau el mo er a re parents me kekerei el chad el oungalek er a rengalek el ngar er a skuul er a elementary el mo sebechir el ngosuterir a rengelekir to succeed. Ngera sebechem el kmo el mo er tirke kid el mekekerei el chad el oungalek? Ng kot el meringel a klengelakl er a Belau le ng diak a ikel kora basio el bo er ngii e ke trained el uase ke mekerang e mo mekeroul er a rengelekem. Me ng kirel kmal di kau. Me a di kora di advice er ngak me a lechub e ng ongtik el mo er a rebek el chad el oungalek a kmo uasei, bo lebetik a rengum er a ngelekem e bo blechoel a cheldecheduch. Ng ua chesimer a cheldecheduch er a delongeliu me a mkaingeseu er a uldasu. A lebebil er a taem e a re parents a mo obes el uasei ngak a kmal medengei a rengelekek a me di mesesuau. Ng di omko ng ngera el tekoi me kom mo kaukledem er a ikeikid el rokui el uldasu, e te kmal meskau ungil el uldasu. Me ng a lak el beskau ungil el uldasu, ng di te meskau a mo ngerang el sebechem el smisichii el mo uldasu e ousbech er ngii el kirir. Me ng kora di ikeikid, ng di sel kmal ngar er uchei a kmal a bltikerreng er a delongelel a klengelakel. Bek el sils el kuk mkora nguu a ngelekem el me toiuii a lekekerei. E a lebo er a high school e mo ousbech er ngii el uai a ldid er kau el mo er tia el beluulechad. Le ng chelecha el de ngar er a ikaikid el a changing world e ng kired el kmal kausisbech kid me a rengeleked. Le kede blechoel el oker er tir el uasei, rengalek, milk er a sei. Uaisei. E ng, le rengelekek er chelechang a kuk, when it comes to technology, a rengelekek a di meduch er ngii. Kmal merang. Oi. E ngak a mo me ak kora mtetrop, me ka ber tia, e mo sisecheklak, mluches a steps er ngii. Me te lmuches e ngak a kuk mesuub, aike kid a kmal sel link er a communication er a delongeliu. Aike el cheldecheduch, el blechebechel el cheldecheduch. Ng di sel ku dirrek el kmal kumeklatk er ngii a sei, lak mo chebii er a medam er a ngelekem el drift. Lobechakl e ng kmal meringel el beluulechad er chelechang. Uaisei. Ngak a rengelekek a ng ka medengei. Le ng mo er ngii a ngerang ngklel me aki mong e mam me kbong. Me ng ngoititerir, e mla mo ngalek, me ng ngoititerir a rengelekel el merael. E ngak a mo mechelak e di oleker, kom ngar ker, kom daichob, kom kerang. Ng di te smau me ng dirkak a ta el ledu el uasei a ng kuk bo mechelellakl e mam e ke kmal isong. Ng kora diak el dulu uaisei. Uaisei. Alta ng ngar er a rengrir e ng di ng kuk dirkak a ta el ledu. Uaisei. Ngak a di me sel bebil e ng di ngak el mo kora se ngak a dirrek el kmal kora overprotective el mo engelakl er a kuk kerensek el kirek el as a mother. Diak a di uaisei, e di soak el ouchais el uasei ng ngar er a chelsel a studio a uoker a ngelekel ngka kid el Ebil me sel dungkang, e ng melekoi er a uoker el dengchokl el ngar er a studio el obengkemam. Ak uasei er a bek el rokui el chedil a di uaisei le, e delak a ngak a tia el mla mo okeim a rekik e sel soam ak mo er a omerael e ng sei, a di le rungalek, me kuk mo er a omerael me ke mer oingerang. E tia kora kmal meketeket el taem el omdibus. E bek el tutau el omekedong el mer kemam. Bek el tutau el omekedong me sel oureor a dengua er a 6:30 a dengua el sei, ng kuk mamang el kuk di call. Ng ngar er ngii a ongraol er kemiu. Ng uaisei. O, e mong kmal, thank you, mothers, el mera el di melatk er a rengalek me te mo betok el mo oungalek el, me klou el chad e kemiu a di, dirrek el Ng diak, sa tia kid el uaisei a orrekedii a klengelakl. Especially this time el kmal chetituokel a beluu er a Belau. Ngak a kmal soak el kau obo mo ouchais er sel ta er a mle mulebangel el olsisechakl er a rengelekem er a chelsel a classroom, el bla massign a homework el mo er a parents er a students er kau. El kmal innovative el uldasu e kmal soak obo mo ngedecheduch el kirel. Why did you decide el omsterir a homework er a parents er a students er kau? Chelechang e ak sensei er a 8th grade er a Koror Elementary School e kora ngar er ngii a taem e tirka el ngalek a mo diak a ruul a homework er tir, me a mo diak a sebechir el sel lemei, te kora di mesesulau le diak lodengei homework er tir, me a dimlak lomes, me a lechub e te ulebes. Me ak uasei, ngera me ng dimlak meruul a homework er kemiu? Aki ulebes, me ak chedil ng ua diak el soak el ousbech er a word el ulebes. Di kaberek, bai mrellii er chelechang. Me a kuk kora mekal uasei a tirka el parents a te mo er e mo sebechir el obengterir tirka el ngalek. Me a kuk kora remuul a homework er a parents. remuul a homework er a parents, e mo er tir el uase tia kuk homework er a rechad er a blim, tia homework er kau. E a teacher, ngera me te homework a rechad er a blimam? Ng diak er di kaingeseu el bek el chad, le ng tir a kirir el olengeseu er kid, me kid a olengeseu er tir, me kom kmal mo, ke di uaisei kid, ng kmal mo mesterir a kmal olengit er kemiu el uase, alii, ng diak a ta er kemiu el miss er aika el homework. E me ng aki olengeseu er tir, me ak mdiak, le ng homework er kau me se kuk homework er ngii. E a di mlo klou a rrodech er tia el E kora mlo er ngii a PTA, e ko mondai er tir. Me el uasei, me a somam el oker er ngii el chelecha el mla. Kemam a diak kim ngalek er a skuul. Ngera me aki homework me? E a ngelik, kemiu a uchul kom kuk kmal mla mo mui ka homework. Aika klaingeseu er a delongeled. Le omomdasu a ki medengei kang me. Me sei a uchul e ng klaingeseu er a delongeled. Ng mo sebechem el mo er a ngelekem e ng ko ngosukau er sel diak modengelii. Le obo di lak ruul a homework er tir e le ng kemiu a kirir el kauklatk. Me a le mo outekangel, le telkib. Me te mo kesebechel er tir, ng di te kmal kuk orechur e ng mei el homework el mong e meruul. El mo ng kuk mo merek a first quarter, me ak uase chelechang a kuk stop el telkib. E lak stop e kuk lebo er ngii a PTA, tir a kuk uase, e Hermana, ng mekera e ngera uchul e ng kuk tirke a homework? A lsekum ng diak el sebechem a tekoi e ng diak momuchel er ngii. Me ak uase hal, alii, tia kot el chebuul skuul el diak a ududel me di ki xerox aika el homework er kemiu. Kemiu a diak mngalek er a skuul, e tir a kmal kacherechur me a lsekum a milngeblad er kemam el ko ki di mo obengterir a rengelekam me ak sei kid, sang, kom mla metik er ngii. O, sei kid el parent involvement. Sei. Le ng kmo uaisei, le ng klou a belkul el kirel a parent el meruul a homework el obengkel a ngalek, kora milsang er se er a om mo olsisechakl er a om ngak classroom. O, sel taem e ng kmal klou a ultutelel, ng di kmo mesa el uase in the long run e ng mo diak el sebechir a parents el handle aika el suobel. Kmal mo meringel e books a mla mo meringel. Me ng bai in order to do that, e ak blechoel el uasei, ke nguu a chimo el ngerang el paragraph er tia kid, sel soam el lsekum me aki ngar er a buk me a ngerang. E kora mengedecheduch er a parent er kau, me ko ba sel answer er ngii. El uasei omko ngera tia kid a duubech. E ke mekera omengmokl er ngii. Me ng uai a homework er tir el dmak, e ng di diak el written homework. Ngkang a di assignment er ngii a se ke nguu, ke chuieuii tia el chapter, e merekong nguu a ta el paragraph er a chelsel. El sel kora soam el find out el uase ng ngera uldesuel a redil me a chedam. E ng mesterir a se omko kmeskau tia kid. E ngera sel kora uldesuem el kirel. E oderderii tia el paragraph e a parent er. Me sel lemei e te kuk olab. Me ng sei a uai a klisichel a sel chapter. Le ng chad me a kuk answer er ngii, el kuk kirel a one paragraph, me a chad me a answer er ngii, me a chad me a answer er ngii. Kede oldektak e mesaod er tia el chapter el bai mla smodii tia el chapter. Ak a dekora mermang er a end me ak kmal el di lmuut el soak a mkora ouchais er sel, le tia bla kisang me a kumdasu e ng locha sebechem el confirm er ngii. Tirke el ngalek el kot el ungil el ngalek er a skuul, a parents er tir a kmal imis el involve er a education er tir. Tia ke milsang el uaisei. Me ng ka mluut el ouchais el uasei, ak kmal mesaul er seikid el uasei, a klisichel a ngalek er a skuul a sebeched el kudmeklii el okiu a bltikerreng er a parent. Kired el kaubltikerreng, kid me a ngeleked, e ng ngar er ngii seikid el cheldecheduch. Me ng ngar er ngii a ngodech el sebechem el kora mo kuk dochel el mo er a ngalek. Tirke el kuk ngalek el mo dengterir. Ngerang a sebechem el kuk advice el mo er a rengalek er a skuul el mo sebechir el orrenges e omes er tiang, er a how to be a good student or a good child el mo er a demam me a mo ungil ngalek. Ng kmal meringel er a tia kora di klemechek el mo er a rengalek el orrenges er chelechang. el uasei ng kmal mo meringel er kau, le kom omdasu el uasei alta ng diak a skulel a mami me a papa, me ng diak el sebechel el ngosukau er a uldasu me a ngerang. Ng di klou el techall a sei ng kmal sebechem el ngosuir a papa er kau me a mami er kau, e kom mo kaiuerenges er a ikel rokui el tekoi el kemiu a dmak e mesaod. Me ng ak kmal olengit er a rebek el ngalek el uasei bo lebetik a rengum er a demam me a delam. E mo smechokl er a klengar er kau el di kau el ngosuir a demam me a delam. E bo kungesenges e mo ngull er a demam me a delam. E tirka ikid a uchelel a klengar. Me ng aika ikid a lak lemekemokl aika ikid el kirel tirka ikid el ngeasek er chelechang. E a beluu a kmal mo chetitok er a ta er a klebesei. Me sei kid a ongtik el mo er tir, e dirrek el ongtik el mo er a parents el uasei a Belau, a Belau er kid. Bo ledeu a rengud el oleker er ngii el uasei ng Belau er kid. A klengelakl a delekmeklii el mo sebechir el mengull e mengeluolu a tekoi el kau a uldelid el tekoi el kau a ngilai el mesang. E ak dirrek el kmal outkeu er a rebek el ngeasek el uasei kede blechoel el mle uasei kemiu a kot, kemiu a mo mengeteklel Belau, ng diak el blulak aikei. A rokui el tekoi a ngar er a chimomiu, me aike el rokui el bo moruul er chelecha el mong. Kmal di ngar er a cheroel a chimam el kudmeklii Belau el mo ungil. Ai, amen. Amen. Ak mera el sel kurrenges er kau e Mister Tellames, ngka kid el di mengedecheduch a de medengei el uasei ng locha mera el mle ungil sensei. A leko di deluut el mo 8th grade e de bo de student er ngii. Mister Tellames, me ngak a le di kiuii a mle ta er a uchul e ak kullengit er a ngka kid el Ebil, Hermana Umetaro, me ng mei e guest er kid er chelecha el tutau. Bo kiuii tia el email a kulengit er a kalloreng. Tia mla er a chad el email title er ngii a Other Belau. Dilu er ngak el uasei ng diak el soak el olecholt er a ngklek. Ng di ka kid a dilu el kirel a Ebil. Ng uasei ngak a kmal orrenges er tia el family hour program er kau er a bek el temel. E mera el dirkak a ta el kmis er a chimo er ngii. Ak mera el olengit er kau, ng ngar er ngii a chad el soak om invite er ngii el mo guest er kau. Alta ng mera el dirkak a ta el kora mo er a uldesuem ngka el chad, ng di ak mera el ouchais er kau, ng diak bo mouchel el kirel a mo cheldechedechal a lsekum ke invite er ngii. Ak mera el di olengit er kau me a next family hour e invite er a Mrs. Hermana Umetaro me bo el guest speaker er kau. Ak mo telkib el ouchais a chisel me ng mo sebechem el mo understand er ngak. Ngak a mle student er ngka el mechas. E mera el chilsir a renguk er a klsensei er ngii. A temek el ngar er a klas er ngii, e ng di mle ta el kemam el student er ngii a diak el somam el tuobed er a klas el mo ourecess e oulunch. E dirrek el diak el somam el mo remei sel after school. Mera el kora mlo delemam, me a activity er kemam er a klas a mera el mle imis el ungil, fun e challenging. Ng ulemes kemam a homework er kemam, me a homework er a parents er kemam. Oumesingd el parents a kora mlo mondai er a principal. Ng di se er a lemokedong el mo mesaod er tia el homework er a parents, e ng mlo bleketakl el uasei ng oldak er a reparents me a lengerkir, e olsiich er sel deleuill er a delongelir, me a klemeriareng er tir el kirel a skulir a rengelekir. Ak mlo klou el mocha parent, e ngii a mla mo diak el sensei e meachieve er a instruction er a education. Mirrael a skuul er Belau el rokir. A ngelekek a mla er a skuul er a Honto. Me sel lomais aika el rokui el skuul er Belau, e ng mo ngekel ta el Sunday, e meruul a ureor, workshops, me a training el mo er a resensei me a reparents. E dirrek el olengeseu el oldak er a rechad er a beluu el rokui, me te mo dmak el rokui e olengeseu er a skuul. Me a kumelechesiu er ngii el kmal mlo klou el ngmasech a standard er a skuul me a improvements a kmal mlo betok. Ngka a mle bechil e oungalek, a bechil me ng mle ta er a ngar er bab el chad er a education. E a ngelekel a mle kekerei me ng di oba el omais el oureor. Kmal dirkak kisa chad er a education el uaisei a dechal a rengul el olengeseu er aika el rokui el skuul er Belau. A ngelekel a kmal mle kekerei, ng mera el di uleba el omais me aki dirrek el kmal mlo medengelii el rokui. Kmal diak kudengei el kmo ng ngar er ker, ng di kumerang el uasei ng locha mera el ngilai a klubelel el a delal me ng locha dirrek el kmal klungang, e locha mera el ungil a skulel me a lechub e ng urerel er chelecha el taem. A lsebechem e mkerir el dirrek el kmal somam el mo medengei el kmo ng kirel ker, le ng mera el mle kedung a teletelel el milsuub el dirrek. Ak oureor er a skuul er chelechang me ng ngar er ngii a temek el omais el mo er a obis er a education. E mla ta el kbong e mesa ngka el mechas me ng mera el milkletkak el uasei ng mera el ungil a kuk ta el mei er tia el program er kau. Ak mera el milsa tia el klou el urerel el mla er a education er a Belau. E a uchul me ak sensei er chelechang. Inspiration. E ngii a uchul le ng mera el mle inspire er ngak. Ak milsa er a education e uleker el kmo ngera me ng mla retire el dirk omais el mong. E ng uasei ng dirk member er a CACG. Se sel College Access Challenge Grant. College Access, oh. E el kumerang el uasei ng mla phase out tia el program, e dirrek el member er a Early Childhood Program. Mle ta el kurrenges er kau e Madam Senator, mesaod er a okisel a CACG. Me ng locha dirrek el sebechem el mengedecheduch er ngii el kirel. Mera el ngii el suir a ngelekek er sel ltobed er a high school, me chelechang e ng ngar er a UOG. Me ng ka tia kid el babier a kmal olengit el uasei bo lsebechel el mei ngka el mechas, me ng le ng mera el kora dikea dues a school visits. Sei me ko oiseng er a uchul me ng kora kmal mla mo diak a school visits. Ng diak el kirel mo diak, di kumdasu e ng kmal betok uchelsang. Di kmal mera er ngii a kmal klou a belkul a school visit le eua er a Ngcheangel me a Ngeaur, me a Cheroid me a Beliliou, sel omdu me e te mera el mo ungil a rengrir e te kora feel el ua el kora cheloit. Me ng klou a ultutelel a kuk once in a while e bo visit aika el skuul, e ng kakerous a odi doldedurokl a email me a ngerang er a bo lemesterir el personally me a dedu. Me ng sei kid a dirrek el kmal kora a kumeklatk er ngii el uasei ng sebeched el kired el mo kerekikl el uaisei. Me a skuul a dirrek el ua el kora connected a urerel el mer kid. Sulang. Okay. Oi, ngar er ngii a call. Kmal di ungil el mei e call. Oi, te ngar er ngii a sebechir el chad el mla call e ng di. Okay. A le bo kbeskau tia el message e ngka el special guest er kau a mle sensei er a, mle teacher er a Senator Rukebai Inabo. Oh. Me a Willie Wally er a George B. Harris Elementary School. E sel ta er a tekoi el mle blechoel el melekoi er ngii el mo er tir. Ak mlo uasei a promise is a promise. Sei a ulengom el ta el tekingem el blechoel el melekoi er ngii el mo er tir. Me a ldi a lobes er kau. A de mera el di oldanges er a Rubak el Dios, ke mera el mesaul e Ebil er a temem me a talent er kau el mengilae el ngosuterir a rengalek er a beluu er a Belau me kid tia el omes er a very successful people ua Senator Rukebai Inabo me a Willie Wally er a PCC, le ng sei kid el osisecheklem a uchul. Thank you. Te nguu ngka el call el mo er a air. Me a ungil tutau, caller, ke ngar er a air. Me a ungil tutau, ak kmal mereng a sulel a Senator el mechar a ulebongel e nguu a sensei el chad el eko er a tia el family hour. E ak oumerang el kmo sei a sensei a ta er a kmal klou a part er tir er a family. Ngike el family. Ngike el kid el guest er ngii, ak medengelii e ng ta er a kmal mle ungil sensei, ungil chad er a skuul. O, ak klaodengei er ngak er ngii e ngak a dirrek el mle sensei. E ak oureng el kmo uase molemolem er tiang el bo lsebechel el parents a mo remenges aikang e dirrek el bo lehelp er a rengelekir. Oi. Le ngilechang a dirrek el kmal, sel bo dorrenges aike el tekingel, e ng kmal klou el help el mo er a rengalek. Me ak ulengit me mluut el ngar er a family hour e mo er a sensei. Beside er a ngilechang el Hermana. E kom kmal mesaul er a kmal ungil talk show er kid, e lak mstop el continue. E a ta er a kurrenges a tekingel a se, sel mla er ngii el teletael el visit aika el skuul, a mera el number stop. O, e sei a kmal klou a belkul el mo er aika el skuul me a re parents. Me a kulengit me a lorrenges a rechad er a skuul el nguu tiang el bo lolemolem el ngar er aikei kid. E a communication a kot el klou a belkul. A lsekum ng ungil a communication er a skuul me a re parents, e sola kede mo mekurulterir a kmal ungil ngalek el mo help er a beluu er a klebesei. Kom kmal mesulang. Kmal mesulang e Koler, kmal mesulang er a ilechedecheduch me ak kmal melatk el uase after a Ebil, hermana, el bo lsebeched dirrek el melai er a rebebil er tirke el sensei el mla retire el mei me de lolemolem el mengedecheduch, e dirrek el kmal oumerang el uase a kot el klou el impact er a life er a ngalek a okiu a sensei er ngii. Sel ngar er a elementary me a high school, engdi I think sel formative years, sei kid a elementary a kmal klou a belkul. Me ng Ebil me a de kora mermang er a end er tia el family hour, me di bo kung aika kid el olkiung el nguu el meskau, me di bo mdu el kuk kora last el kuk kora soam el bo lodengei a re parents me a rengalek, me dirrek el kuk in general a rechad er a beluu er a Belau el rokir, er a bo dongesimer. Me a kuk kmal mesulang, tirke el kuk orrenges er kemam er chelecha el tutau. Aika kuk kora di klemechek el mo er a rengalek el uase bo lemeklou a rengmiu. E omekeruul a ngelekem el mo ungil er a ta er a klebesei el mo sebechel el ngosukau. Me ng especially mo er a remekekerei el parent. Ke kmal mo patient. E se, e le ngelekem a lodel a rengum er a ta er a klebesei. Me ng aika kid a ongtik e kmal dirrek el kmal oureng er a ungil sils el mo er a rengeasek el redil mesechal el ngalek er a Belau el uase kom kmal mo ungil el omdasu er a klukuk er kemiu e mo chelellakl e omeob er ngii el mo sebechel el ta er a klebesei e ng mo ngosuir a Belau er kid. Kom kmal mesulang. Amen, amen. E kmal mesaul e Mister Tellames er tia kid el techall er tia kid el kuk mlo family hour er kid er chelecha el sils er ngii a October 24, Happy UN Day, olechotel Belau el mo er a bek el rokui el chad er Belau. E a Dios bo lomekngeltengat er kid, e sei kid a kuk mlo end er tia el family hour er kid, me a kuk next.